ไข้สุขภาพวัยเสื่อมสุขภาพวัยเสื่อมมันก็เลยไม่สะดวกก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติเราหักห้ามมันไม่ได้มันเป็นส่วนหนึ่งของสามัญญะแห่งไตรลักษณ์เรียกว่าทำหน้าที่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในที่สุดก็หมดวาระก็เป็นเรื่องธรรมดาหลักคำสอนท่านยังว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเราหลีกเลี่ยงสภาพอันนี้ไปไม่ได้ จิตตังทันตังสุขวาหังเป็นภาษาจิตที่มีส่วนของการฝึกมาแล้วย่อมนำสุขมาให้คำว่าความสุขนี้มันก็มีหลายระดับของเด็กอยู่ในวัยมันมีความสุขเพราะการเล่นนี้ก็เป็นความสุขในระดับหนึ่งความสุขของผู้ใหญ่ผู้ทำหน้าที่เราก็เรียกว่ามีความสุขเพราะมีการเป็นอยู่เพราะมีสิ่งตอบแทนเรียกว่าการงานนี่ก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งแต่ความสุขผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารนั้นก็เป็นความสุขอีกระดับหนึ่งท่านจึงให้ข้อมูลในรูปแบบว่านัตถิสันติพลังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความรู้สึกของความสงบไม่มีความสงบจากระบบที่เราถือว่าไผ่พันปรารถนากันแต่เป็นความสุขที่แปลกปลอมเช่นความพอใจนี่ก็เป็นความสุขแต่มันเป็นความสุขที่มีส่วนไม่สมบูรณ์มีจุดด้อยมีโอกาสเรียกว่าเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ก็ต้องคิดดูในฐานะว่าเราเป็นผู้มีสติปัญญาก็ต้องไข้ทวนไต่ตรองแล้วก็มีส่วนกำหนดดูกำหนดรู้จะได้รู้จักเรียกว่าปรับตัวการปฏิบัติธรรมเป็นภาษาก็เรียกว่าการทำหน้าที่การทำหน้าที่ในการมีส่วนของการปฏิบัติก็ต้องรู้จักในรูปแบบที่มันมีส่วนพอเหมาะพอดีเช่นเราปฏิบัติต่อสุขภาพด้านรูปขันธ์ท่านก็เรียกว่าธรรมเหมือนกันท่านก็เรียกว่ารูปธรรมทำนองนี้รูปธรรมเราต้องมีส่วนบำรุงรักษาการบำรุงรักษาก็ต้องรู้จักประมาณในหลักการท่านเรียกว่าโภชเนมัตตัญญูตารู้จักประมาณในการมีส่วนกับการดำเนินการเป็นอยู่เกี่ยวกับปัจจัยเครื่องอาศัยอย่างพอเหมาะพอดีไม่ให้มากไม่ให้น้อย
ให้อยู่ในระดับธรรมชาติที่มันพอจักอัตภาพให้เป็นไปดังนั้นหลักของการปฏิบัติแต่มันทวนความรู้สึกอยู่บ้างเราทั้งหลายก็คงได้ยินได้ฟังว่าเป็นส่วนหนึ่งของการบรรเทาขูดเกลาเรียกว่าเหมือนกับว่าทวนกระแสน้ำเราว่ายน้ำทวนกระแสน้ำมันต้องมีส่วนของความอดทนความอดทนอดกั้นก็ต้องมีถ้าขาดความอดทนอดกั้นแล้วมันก็อาจจะเกิดความรู้สึกเรียกว่าไม่ให้เกิดความสำเร็จได้อันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดฉะนั้นในหลักที่พระองค์ท่านมีส่วนแนะนำผู้ที่จะมีส่วนยกฐานะภาวะให้พ้นไปจากสิ่งที่มีส่วนบดบังก็ต้องมีส่วนทวนกระแสเราได้ยินได้ฟังกันมาอยู่บ้างเราก็พูดกันในรูปหลักการว่าทุตังคะหมายถึงทุดงค์ทุดงค์มันมีส่วนเกี่ยวกับอะไรบ้างมันเกี่ยวกับการมีส่วนกับการดูแลรักษาที่เราเรียกปัจจัยเครื่องอาศัยทำนองนี้ในทุดงค์ที่ท่านพูดเพื่อให้เราได้มีส่วนนำมาไข้ควรไต่ตรองเช่นเรามักพูดกันว่าผ้าปังสกุลทำนองนี้แหละทำไมจึงพูดว่าผ้าปังสกุลเพราะมันมีส่วนเปื้อนเสียงที่มันมีส่วนเปื้อนมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาท่านเรียกว่าสิ่งสกปรกทำนองนี้ความจริงมันก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละแต่จะว่ามันสกปรกเพราะเราไม่ยอมรับแต่เรายอมรับมันก็ไม่ได้สกปรกอะไรอันนี้ก็ต้องนึกดูเพราะท่านมักจะให้เรานั้นย้อนนึกระลึกมาในส่วนพื้นที่เช่นร่างกายที่เราเอาส่วนของที่มันมีส่วนห่อหุ้มกันเลือกกันยุงกันหนาวกันร้อนเราเรียกว่าเครื่องนุ่งห่มเอามามีส่วนปกปิดมันก็เปื้อนมันมีส่วนมีลักษณะอย่างนี้เราก็มานึกดูกันบ้างเพื่ออะไรก็เพื่อให้มันมีส่วนคลายความกำหนัดย้อมใจนั่นเองสิ่งที่มันมีส่วนให้เกิดความรู้สึกคลายความกำหนัดย้อมใจมันมาจากความหลงมันมาจากความเพลิดเพลินมันมาจากความรู้สึกที่มันมีส่วนบดบังฉะนั้นเราก็ต้องคิดต้องนึกร่างกายท่านถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งปฏิกูลตำนองนี้อะไรมันเป็นสิ่งปฏิกูลอาหารที่เราถือว่าเป็นสิ่งที่น่าปรารถนามันก็ยังเป็นสิ่งปฏิกูลอยู่นั่นเองอันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดถ้าเรานึกเราเอามามีส่วนกำหนดดูกำหนดรู้เราจะรู้จักว่าพื้นที่ของเรานั้นเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าไม่น่าปรารถนาเปรียบเทียบเหมือนกับซากศพเราก็พูดกันอย่างนั้นคำว่าซากศพนี้เราก็มองไปในแง่ว่าคนต้องหมดสภาพคนหมดความรู้สึกเราจึงเรียกกันในรูปแบบว่าซากศพความจริงร่างกายที่มันมีส่วนเคลื่อนไหวที่เราเรียกว่ายังมีส่วนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้มันก็เป็นซากศพเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นซากศพแบบปกปิดทำนองนี้มันปกปิดไว้
ให้เราเห็นไม่ให้เรานั้นได้เห็นความจริงของมันถ้าเราพิจารณาในรูปแบบมีสติเราจะเห็นความจริงว่าสภาวะอันเป็นส่วนหนึ่งของด้านรูปขันธ์มันก็ไม่ได้แปลกอะไรจากหุ่นยนต์ที่เรามีส่วนจัดสร้างขึ้นแล้วก็เอามาแสดงแล้วก็ยินดียินร้ายนี่ในลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็คล้ายๆกันอันเราก็เอามากำหนดพิจารณาฉะนั้นผ้าปังสกุลถือว่าเป็นส่วนประกอบให้เราได้เตือนสติเตือนตัวเองให้รู้จักเตือนตัวเองอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของด้านการมีส่วนกับการกำหนดรู้แต่เรากำหนดรู้ในรูปแบบอย่างนี้เรียกว่ามันคลายความกำหนัดย่อมใจภาษาท่านเรียกว่าวิราคะหมายถึงความคลายก็คือมันจะหลุดนั่นแหละเหมือนกับเราผูกเรามัดสิ่งของเนี่ยถ้ามันคลายแล้วมันจะหลุดออกจากพื้นที่นั่นอันนี้ก็คล้ายกันอันนั้นเราก็เอามาเป็นส่วนประกอบในการมีส่วนกับการปรับปรุงแม้แต่เรื่องของการดูแลแบบบำรุงรักษาเช่นเราเรียกว่าอาหารนี้ก็ตามรูปแบบของหลักการอันก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็ต้องให้รู้จักประมาณด้วยถ้าไม่รู้จักประมาณอาจจะมีส่วนมีผลในทางลบเราก็รู้จักกันอยู่แล้วว่าทุกวันนี้วิถีระบบของการเปลี่ยนแปลงของการเป็นอยู่นั้นมันมีส่วนไม่อยู่เหมือนเดิมมันมีการเปลี่ยนแปลงถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเราก็มัวในรูปแบบของความรู้สึกที่มันเป็นเรื่องทำให้เกิดความรู้สึกยินดีพอใจภาษาท่านเรียกว่าเรื่องอะไรก็เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรตินี่แหละก็ไม่มีอะไรมากเรื่องกินเราก็ถือเป็นเรื่องใหญ่แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเพียงแต่บำบัดรักษาเหมือนกับหยุกยานี่เองหยุกยาสำหรับบำบัดรักษาเพื่อให้มันทรงสภาพพอให้มีความรู้สึกได้รับความสะดวกได้ก็ไปจากการรู้จักประมาณฉะนั้นท่านรู้จักประมาณแล้วเราก็ทำหน้าที่เช่นเราจะฉันอาหารเราจะทานอาหารบำรุงเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปให้อยู่ในสภาพที่พอเหมาะพอดีพูดถึงอาหารเป็นหลักการท่านเรียกว่าของที่จะต้องกลืนกินตำนองนี้เลยวัตถุที่เราจะต้องกลืนกินท่านเรียกว่าอาหารหรือภาษาท่านเรียกว่ากาลิกของที่จะต้องกลืนกินมันมีอายุอาหารประเภทแรกตลอดมีอายุแค่เช้าชั่วเที่ยงประเภทสองท่านก็บอกว่ามีอายุได้1 วันประเภท3ท่านก็มีอายุใช้ได้7 วันประเภท4ก็มีอายุใช้ได้ตลอดไปทำนองนี้อาหารที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งตามหลักของโภชนาการแบบสาธารณสุขก็รู้จักกันดีทุกคนก็รู้จักว่าสิ่งประกอบเหล่านี้มันก็ต้องอยู่ในรูปแบบที่พอเหมาะพอดีอาหารในรูปแบบของสาธารณสุขเรียกว่าโภชนาหารหรือเราเรียกว่าอาหาร5 หมวด5 กลุ่มมีอะไรบ้างกลุ่มพลังงานเรียกว่ากลุ่มคาร์โบไฮเดรตกลุ่มโปรตีนกลุ่มวิตามินกลุ่มไขมันกลุ่มเกลือแร่เหล่านี้มันก็อยู่ในรูปแบบอย่างนี้แต่อาหารตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็น5 หมวด5 กลุ่มเหมือนกันเรียกว่าข้าวสุกขนมสดขนมก้มมาดปลาเนื้อ
ท่านให้ข้อมูลอย่างนี้เราก็เอามามีส่วนให้อยู่ในรูปแบบที่พอเหมาะพอดีถ้ามันพอเหมาะพอดีแล้วมันจะไม่มีปัญหาถ้ามันเกินความรู้สึกเรียกว่ามันไม่พอเหมาะพอดีมันจะมีอุปสรรคเหมือนกับทุกวันนี้คนเรามักจะมีส่วนว่าความเสื่อมโทรมอันมีส่วนของความสึกกร่อนของร่างกายนั้นมีมาในรูปแบบหลายๆอย่างเช่นน้ำตาลเกินพิกัดตำนองนี้ไขมันเกินความจำเป็นตำนองนี้แหละก็ต้องคิดดูฉะนั้นการมีส่วนของการทานการกินท่านจึงให้หลักการกับพระเจ้าประสงค์ว่าวันละมื้อก่อนเที่ยงทำนองนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นต้องคิดดูบ้างอวัยวะส่วนประกอบของร่างกายอย่างกระเพาะที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะส่วนต้นทำนองนี้ที่มันมีส่วนกับการบรรจุที่เราเรียกว่าวัตถุดิบก็ได้ทำนองนี้เราก็ต้องให้รู้จักว่ามันเหมาะสมแค่ไหนอย่างไรถ้าเรารู้จักในรูปแบบของการปฏิบัติมันจะไม่มีปัญหาถ้าไม่รู้จักปฏิบัติมันก็จะมีอุปสรรคได้เช่นระบบไขมันมีส่วนเกินตามนองนี้แหละแต่มันมีส่วนไปเกาะติดทางเดินอาหารเราจะมีลักษณะร่างกายไม่เข้มแข็งแข็งแรงมันจะมีลักษณะออกมาในลักษณะอย่างนี้เพราะมันมีส่วนไม่สะดวกในการขับถ่ายเททำนองนี้ก็ต้องคิดดูนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหลักที่เราจะต้องทำหน้าที่เพราะเราเป็นเจ้าของพื้นที่เราต้องรู้จักปฏิบัติต่อพื้นที่จัดการต่อพื้นที่ถ้าเรามีส่วนจัดการกับพื้นที่ที่ถูกต้องมันก็เป็นไปตามความรู้สึกของอายุการอายุไขอันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดส่วนด้านจิตใจที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของด้านนามธรรมนั้นเราต้องฝึกมีความรู้ตัวให้มากคือให้มีสติให้มันมีพละมีกำลังมากๆสติที่มีพละมีกำลังท่านเรียกว่าสมาธิองค์ประกอบของกำลังที่ท่านเรียกว่าความเชื่อเจือไปด้วยความรู้ภาษาเราก็เรียกว่าศรัทธารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรตำนองนี้ก็ต้องรู้นี่ก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพละหรือกำลังศรัทธาแล้วก็ความรู้สึกมีกฎมีระเบียบต่อการมีส่วนกับการเป็นอยู่ของตัวเองภาษาพระท่านเรียกว่าเป็นผู้มีศีลทำนองนี้ศีลก็คือกติกานี่แหละกติกาแต่ละวันของธรรมชาติเราก็คงรู้จักกันได้ว่ามันเราก็คงจะเข้าใจกันได้อันนี้ก็คล้ายๆกันเพราะระบบกติกาเหล่านี้มันมีส่วนกับสภาพสิ่งแวดล้อมสภาพที่เราอยู่ร่วมกับสังคมต้องมีส่วนประกอบเช่นถ้าเราไม่เบียดเบียนเราไม่ทำลายมันเหมือนกับว่าเราไม่มีภัยไม่มีเวรคนไม่มีภัยไม่มีเวรมันก็ไม่มีความหวาดระแวงความหวาดระแวงไม่มีมันก็ไม่เกิดความวิตกกังวลอารมณ์มันก็สบายทำนองนี้ฉันจึงถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของอานิสงส์ของการมีส่วนของการรักษาตนรักษาตัวนี่ก็ให้เข้าใจกันด้วยถ้าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์แล้วจะเข้าสู่สังคมมันก็ไม่หวาดระแวงไม่มีความรู้สึกกระด่างกระเดืองและก็ไม่มีความรู้สึกวิตกกังวลเพราะเราไม่มีอะไรทำนองนี้ก็นึกต้องคิดกันบ้างประเภทที่ถือว่ามันเป็นส่วนทำให้ระบบประสาทคลาดเคลื่อนเราก็รู้จักด้วย
ว่าถ้าประสาทมันคลาดเคลื่อนมันก็วิปริตภาษาพระท่านก็เรียกว่าความไม่ปกติทำนองนี้หรือท่านพูดอย่างหนึ่งว่าวิปลาสทำนองนี้คำว่าวิปลาสนะมันไม่ปกติแล้วทำนองนี้เราก็ต้องรู้จักด้วยถ้าเรารู้จักส่วนประกอบเหล่านี้เราก็มามีส่วนให้ส่วนประกอบเหล่านี้เป็นพละเป็นกำลังถ้ากำลังมันมากมันไม่ยากอะไรทุกอย่างมันสะดวกทำนองนี้อันนี้ก็ต้องคิดดูกันบ้างถ้าเราคิดดูในรูปแบบอย่างนี้ก็ถือว่าเรานั้นรู้จักมีการมีส่วนกับการทำหน้าที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมคือทำหน้าที่ของความเป็นผู้มีสติปัญญานั่นเองอันนี้ก็ให้เข้าใจกันด้วยฉะนั้นในโอกาสถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่25ที่เรามักให้ข้อมูลกันอย่างนั้นการเวลาผ่านไปชีวิตด้านโลกขันธ์อย่าถือว่ามันจะคงทนถาวรมันมีส่วนให้ข้อมูลกับเราอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งสภาพอันนี้ก็ย่อมมีส่วนเสื่อมสลายหมดวาระไปที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องพยายามให้มันมีส่วนกับคุณความดีอันเป็นส่วนหนึ่งของอริยธรรมเรียกว่าธรรมอันยิ่งของมนุษย์ก็ควรจะนึกจะคิดถ้าเรานึกคิดได้อย่างนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งในรูปแบบรู้จักเตือนตัวเองภาษาท่านเรียกว่าอัตตาโนโจทยัตตานังตนแลเป็นตนนั้นแหละเตือนตนเองเมื่อเราเตือนของเราได้มันก็พลอยให้เกิดความรู้สึกมั่นใจว่ามันมีส่วนให้เกิดความรู้สึกในทางที่มีคุณเป็นประโยชน์ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ให้ข้อคิดเพื่อเป็นเครื่องประดับความรู้ของพวกเราเพื่อจะได้นำไปไข้ควรไต่ตรองและจะได้มีส่วนนำมาประยุกต์ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันฉะนั้นวันนี้ก็ขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ขอโอกาสหลวงพ่อครับ My health has declined and it's a bit more inconvenient to do certain things. But this is something that is normal. And this is us not being far from nature. Nature is related to the universal truths which we call the three characteristics of impermanence, unsatisfactoriness and not self. So this is simply doing its duty of change. So ultimately, in the end, it will pass, and this is something that is normal. So the Buddha said that aging is normal. It's not something that we can run away from or evade. And so the Buddha said that the well-trained mind leads one to have happiness. So this has an element of training that we need to do, because happiness is of many levels. There's a first or basic level of the happiness of a child. So a child gets happiness from playing around and having fun.
So this is one level. A second level is the happiness of an adult or someone grown up. They have duties and responsibilities, and so when they can fulfill those duties, earn a living well, work well, then they have another type of happiness. But there's a third type of happiness, which is a higher level, is the happiness of one who's seen the blame, the fault, the dangers in the cycle of samsara, this round of birth and death. So this is something we should reflect on. And the Buddha said that there is no happiness greater than that of peace, the inner peace. And this peacefulness is coming from peacefulness from one's desires, because these desires have blame and they have danger. Just like if one has liking or a certain sense of pleasure, we think that this thing that we experience will bring us happiness, but that thing itself isn't something that is complete. It's something that is still deficient, it's still lacking, because it can still change. So we have to think and practice in a way of one who has mindfulness and wisdom. Having this mindfulness and wisdom, then we'll know how to think, how to reflect, investigate, and we'll know how to see and know. And when we can do that, then we'll be able to improve, develop, and promote ourselves. And this is what we call Dhamma practice. Dhamma practice, we can say, is doing one's duty. And so this has a part in our actions that we need to do. Just like knowing the right amount or knowing moderation. This is a certain practice of Dhamma that is related to keeping the body healthy. So we can call it Dhamma as well, or practice of Dhamma as well. It's related to the bodily form that we have here. We know that we have the body, so we need to look after it, take care of it, support it, but we should do so in moderation. We know moderation in the way we live our lives in terms of all our consumption of the four basic requisites, our food, shelter, clothing, and medicines. This moderation means that it's just the right amount. It's not too little and it's not too much. It's enough to simply keep our body going on and being supported. So when we practice like this, then we'll have the feeling of, in the mind, that we can lessen this desire or the desire that comes up. So we can compare it to like water, in the way that when we swim, we need to swim against the current. And this means that in practice, then we need to have patient endurance, we need to forbear, and this is a quality that we must have. If we don't have it, then we won't gain success in the practice or a feeling of being complete in the heart. So it's something we should think and reflect on. The Buddha gave us this advice that in order to promote our status, or the status of our hearts, we could say, we need to free ourselves from that which obstructs us and that which darkens our minds. And this requires going against the stream. Just like you may have heard of the word dutanga, which in Thai would be known as tudong. So what does tudong mean, or what is it in relation to? It's in relation to these four basic requisites, the things that support our life or the monk's life. So we can investigate it. And so you may have heard of one of the practices of tudong, or is thrown away cloth, only taking thrown away cloth.
discarded cloth. And this is because it's considered something dirty, something that no one wants. And so we say it's dirty, but in truth, it's something that's simply of nature, and it's only dirty because it's not something we want to have. But if we look at it properly and we know how to practice with it, then it's not dirty at all. So this is about coming back to one's place of practice, which is this body of ours. This body of ours, we can reflect that we have clothing that covers the body. It protects the body against the sun, against cold, the heat, the rain, the mosquitoes, keeps it covered, so it's not naked. And so we reflect on the use of this clothing, what it's really for. And if we look at it in this way, then we'll reduce and lessen our sensual delight in it and our lust and craving for it. So this reduces then that delight and lust which is coming from delusion, coming from sensual intoxication and the darkness of the mind. So we're taught to reflect on the body or reflect on things as being patikula, which means loathsome or not beautiful. So we can reflect on food. Food is something we really desire. We have a sense of we really want to have it and have nice food. And so we look at it as in this loathsomeness, this unbeautifulness is right in there, right in that feeling as well. And so then we're able to see and know it more clearly. This is like we know our place of practice, which is that we see it as something that's undesirable. Similar to the body, we could say that we've seen a corpse before, a dead body before. This is the body when it's reached the end of its state. It simply can't go on anymore. There's no feeling, there's no warmth, there's no consciousness there. But we know of the body here that has movement, that moves around, which is can change its posture. But we could say that that body as well is a corpse as well. It's a dead body. But it's a dead body of the type that's hidden because it's hidden in the way that it doesn't let us see its truth, its true nature. But if we can practice with mindfulness and we'll be able to see this bodily form as being something not strange, nothing really unusual at all. We could say it's no different from that of a robot. It arises and then it expresses itself in different ways, and then we delight in it and it passes away. So we establish then our minds and contemplate on this. Like the thrown away cloth, we can reflect that it's something that brings up mindfulness, and it's something that we can use to remind ourselves and awaken ourselves. And so this is a part of knowing or wisdom, which leads to abandoning, lessening sensual desire and lust, which we call viraga. And so this is a sense of being freed. It's compared to like if you have a rope and it binds something up and you cut that rope, then that object will be freed from that robe or that bondage. And so it's the same way that we practice developing that state of knowing. So then this is how we improve and develop ourselves. Like we can reflect on food. The food, we are all connected with food, but we need to know moderation in its consumption of that food. If we don't know moderation in consumption, then we will have drawbacks
blame coming from that not knowing. Like we can see these days that the world has kind of changed, developed in a sense, and so it's not ordinary and it's not the same as it was before. There's a lot of change that has happened. And so if one can get a lot of desire for these things that we consume, things like food, or we can feel very averse to the ones that we don't like as well. So the Buddha taught us that it isn't something that's anything special or unique. It's just, the food is just something that is used to maintain this body, support it, to keep it going on, so it can do its duty. And so we just try to get a sense of ease from the food that we eat, a sense of convenience coming from knowing how to consume in moderation. So when we know moderation, then we've done our duty towards the food or the things that we consume. Because food, for the monks, it's separated into different categories. There's food, we know food is what we have to eat and swallow, but there's a type that it's broken up in terms of its age or its lifespan. There's a food that can only be taken up till midday, from dawn to midday. There's a food that can be consumed in that day and night. There's a food that can be consumed in a 7-day period, and there's a food that we say is lifetime. And so in terms of health or public health, we will know about this quite well, of the sort of age span of food. And so it can also be split up, or these days it's split up into things that will increase one's protein, vitamin, fat content, salt, etc., the components of it and what it does to our body. But the Buddha separated out into different categories of rice, meat, fish, poultry, and basically to know the right amount in the consumption of these things. If we know the right amount, then we won't have a problem with it. But if we don't know the right amount, then we will have obstacles coming up with our bodies. And this, in the present day, we can see what happens. The body declines, has bad health, and it can express itself in many ways. For instance, one who takes too much sugar, maybe one who takes too much fatty foods, more than necessary, and this has effects on our body and our health. So we need to know food, for the monks, the Buddha taught us to have the one meal in the day from dawn and before midday. So why is this? It's because of the sort of makeup of the body. The stomach can only hold a certain amount of food, and also has an effect on the mind and the practice. And so when one knows the appropriate amount of food, then one relates to that food in a way that one's practicing the Dhamma, one's a Dhamma practitioners, and then one won't have any problem in regards to that food. For instance, if one takes too much fatty content of food, then one will have a decline in one's health, one won't be strong, and things will be not convenient to go about life, and convenient in terms of the digestion system. So we need to do our duty in terms of being the owner of this place, or this place we call our body. We need to do our duty. Means we know how to practice with it, we can deal with it in the right way, and then in this way we'll live to the complete average lifespan, or the complete lifespan of a human being. So that's in terms of the body form that we have, but also in terms of the mind, the mental phenomena. We also need to know how to practice with that and understand that. So this, we build the qualities of mindfulness,
we build the qualities of spiritual power and strength of mind. And we can call this samadhi or meditative concentration. So it's a strength of mind, a concentration, a firmness of mind coming from our sort of certain qualities, which is, one is the strength of our faith. And so we have a faith. It's a sort of knowing of the truth or our refuge, and this is like a spiritual power of ours. The other is one that we practice and live in the world in a way where we have precepts, and we call this having sila or morality, virtue, and these are precepts that that abide by the way of nature. And so we need to know, we likely have known about this and understand about the 5 precepts. They're, you could say, laws or rules that are associated with the environment we live in and in how we go about society and where we live. Like we practice in a way where we don't harm other living beings. And then in this way, we don't have any blame or fault or danger coming from our conduct. When we have this, then in the mind, we're not agitated, we don't have a certain sense of feeling of blame or doing something wrong, and then we don't have those feelings of anxiety and worry coming from our conduct. Or we can say that our mind or mind states are peaceful. And this is simply a good result coming from our keeping of sila, the precepts. And this is someone who knows how to look after oneself. And so one who has this pure conduct, keeping the precepts, they can enter into any society and they won't feel a sense of shame, of being ashamed. They won't feel any worry or fear, and they'll be brave in that group and society. So it's something we should think and reflect on. And there's also the mind states that we may be more common in society that we know as having a bad nervous system or mental health. This is what we call the health of their mind is not ordinary. And so this is something one needs to take care of and know about. If one doesn't have these spiritual powers or strengths and qualities, then everything one does will be very difficult in life. So we need to develop these spiritual qualities. And this is a part of our duty and our practice of Dhamma. And so we should practice in a way that of one who has mindfulness and wisdom. And so today is the 25th of June, and time is passing by. It's passing by. We should not think that this body of ours will endure forever, will keep going on. It's giving us information all the time, and one day this body, this state, will have to decline and come to the end of its time or its life. So when we have this life of ours, then we should put effort into building goodness, into building those excellent, noble qualities of our minds. And so in Pali, it is, we know how to awaken ourselves or remind ourselves. We have to be a reminder to ourselves to develop those qualities. And then when we are firm in those noble qualities, then we will have a lot of benefit and virtue coming from those qualities. So today I've given you some information and advice for you to help you in your life and promote your life and how you go about it.